Mama wa wabwino Amalawi kwina kulikonse kumene tili. Ine ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution. Ndikupereka moni kwa abale anga onse akumwanza ndi nenu, komanso ndikupereka moni kwa Malawi onse amene ali mdziko muno, ena amene ali kunja ndi madera osiyanasiyana. Komanso ndikupereka moni kwa abale wanga wonse amene ma district anu kuli maboda. Ndikunena Mulanje Limbuli, ndikunena Mangochi, ndikatero ndikunena Karonga, ndikunena Nchinji, ndikunena Chitipa, Mwanza amene, Chikwawa Msanje, konseko ndikupatseni moni abale wanga. Kubwera kumene ndabwera mama wa pano, ndikufuna tikupange na update za mapulogalamu athu amene tili nawo, amene ife anthu akumwanza tikufuna tikatseke boda ya Mwanza ndi nsewu wa Zalewa kuti tilikakamize boma kuti litipangire zitukuko ma district amenewa. Chifukwa pa Mwanza boma pamatulutsa ndalama zochuluka kwambiri kuposa boda ina iliyonse mdziko muno, koma kukayang'ana chitukuko chimene chili ku Mwanza ndi chomvetsa chisoni. Kukayang'ana misewu imene ili ku Mwanza ndi yomvetsa chisoni. Kungolowa munthu kupita ku Mulanje, mukaone misewu imene ili kumeneko. Kulowa munthu kupita ku Tcholo, mukaone misewu imene ili kumeneko. Kubwera ku Lilongwe, mukaone misewu imene ili kumeneko. Misewu ina mpaka inakafika kwawo kwa president. Kwawo kwa president kunakafika nsewu ku Nsalu. Kwenikweniko mudzi mwa Malembomo munakafika nsewu Ntawatala. Ndiye ifeyo kumene kulibe boda, kumene kulibe activity ene iliyonse imene mabweretsa ndalama mdziko muno, ndalama zimachokera m'maboda matumu. Ndiye ife tikunena kuti tikufuna zitukuko Mwanza ndi nenu. Tikufuna ma building infrastructures ooneka pa Mwanza. Kwa DC, ku chipatala, kwa agriculture, ku education, ndi police station yathu. Kunsika, nsewu wa Thambani, kafika ku Chikwawa, nsewu wa Michilu, kukafika ku Majete, nsewu wa popita kutunda kwa Kanduku. Tikufuna misewu imene yoyo ikonzeke. Nsewu umene ukukonzedwa kuchokera pa chipatala kulowa kupita kuntunda kwa Kanduku ndi nsewu womvetsa chisoni kwambiri. Kungopanga katala panopo tikunena pano, tala yamba kale kuchoka, koma nsewu sunati. Ndiye ifeyo kuti zibwana zimenezo zitheretu. Ndiye ifeyo m'madera mwathu tikufuna zitukuko. Nsewu wa nenu kafika kutsangano udayamba kalekale wangokhala political gimmick. Tikufuna misewu imeneyi ikonzedwe. Nsewu wochokera pa Zalewa kupita kwa Gogolikongwe kukatulukira ku Ligowe tikufuna kuti ukonzedwe. Nsewu wochokera pa Kandoje kudzera ku Muyatang'ombe kukafika ku nenu tikufuna nsewu umenewu uyikidwe tala. Nsewu wochokera pa Kamwamba kukafika ku nenu tikufuna nsewu umenewu uyikidwe tala. Ndiye tikufuna zima building zooneka bwino ndi nsewu wooneka bwino, andi misewu yake ikhale yolimba. Kuti ifeyo tipange realize zimenezi, zimene anthu akumwanza taganiza, titatha kumapempha maboma osiyanasiyana kwa nthawi yayitali ndi kulephereka. Tabwera to this conclusion. Tili ndi zochitika zimene tikufuna tikatseke Mwanza boda. Tili ndi zochitika zimene tikutseka nsewu wa Zalewa permanently. Tikatseka kuchokera pa T junction imene kulowa ikupita Lilongwe. Tikatseka tikayika nkhuni, dzimiyala, dzimagalimoto zoonongeka,
zimitengo mpaka kudzafika paka ndoche. Chimene tufuna nchone kuti magalimoto apange divert kuchokera malo moti adzikhotera pamenepa patatsekapa adzikatseka pa nene turnoff. Ndicho linga chonena kuti adindo amene amapanga ma decisions opiritsa zitukuko m'madera akaone mavuto amene akukumana nawo anthu akumwanza ndi neno through msewu wa Mwanza nenu katukira patsangano. Ndiye zimenezi tikhala tikulengeza posachedwa apa. Tikukupemphaniso ni anzathu amene muli ma district wosiyanasiyana amene mwapanga baboda ndatchula aja kumeneko muyang'ane kuti ndalama zimene mmakonza mmapeza mmaboda mwanumo zikufanana ndi chitukuko chimene chili mu district mwanu. If the answer is no, tijoineni ife anthu akumwanza. Pangani zofanana ndi ife kuti muitane zitukuko mu district yanu. Tikukamba za anthu akumangoshi. Anthu akumangoshi muone kumeneko kuti kodi ndalama zimene MRA imatolera zikufanana ndi chitukuko chimene chili pa mangoshi. Ngati zimenezo answer ndi no, pangani zimene ife anthu akumwanza tikufuna tipange. Kumuloza kumulanje chimodzimodzi. Yang'anani makobidi amene mmatolera pamenepo ndiye mwafananitse ndi chitukuko chimene muli nacho mboma la mulanje. Zikufanana ndi ndalamazo. Ngati the answer is no, pangani zimene ife anthu akumwanza tikupanga. Unsanje chimodzimodzi, mchinji chimodzimodzi, chitipa chimodzi. Tiyeni tigwirane manja. Boma alitaona kuti pamene lafika apa tsopano maboma onse palibe boma limene lili ndi maganizo lofuna kutukula pambali pofuna kudzitukula okha. Anthu akumanga nyumba m'mabrazilium, anthu akumanga nyumba m'mapotigom. Mdziko muno mulibe ndalama chifukwa chonena kuti boma anthu amene akuba ndalama mboma ndalama sakuzisiya muno, ndalama kukasiya kunja in dollars. As a result, mdziko muno there is no circulation of money chifukwa ndalama zikabedwa zikayikidwa m'mabanki akunja. Misonkho yathu imene tikutolera yumakayikidwa m'mabanki akunja. Now tikufuna kuti ife ma district amene muli maboda tidzilandira ndalama tokha. Ngati boma silufuna kupanga cooperate ndi ife ndikutipangira zitukuko zoyenera chifukwa ife kungotseka boda ya Mwanza ndikumatolera ndalama tokha. Mwanza nenu ikhoza kukhala Singapore in 2 years. Ndalama zimene tingamatolere pa Mwanza pokha. Andi misewu imene tingapange sukuti ngakhale misewu ya masewera. Ndiye ife tikunena kuti zipatala zimene zili kumwanza ndizomvetse chisoni. Msewu wako akunene kude womvetse chisoni. Msewu wopita kuthambani womvetse chisoni. Msewu wopita kumajete kudzera pa michiru womvetse chisoni. Msewu wanenu katukira kutsangano womvetse chisoni. Ndiye mukangane ma building akunenuko womvetse chisoni. Kanganeni chipatala chakunenucho chomvetse chisoni. Kanganeni masukulu akunenuwo womvetse chisoni. Kanganeni masukulu akumwanza womvetse chisoni. Kanganeni zipatala za kumwanza zomvetse. Chipatala chachikulu cha pa Mwanza chimene kulibe ngakhale x-ray, kulibe ngakhale oxygen, kulibe ngakhale mochare, kulibe ngakhale mankhwala. Kuti mukaone office ya DHO apa Mwanza mukalira. Mukaone office ya agriculture mara agriculture officer akaya matindani wapa Mwanza mukalira. Mukaone office ya DC mukalira. Mukaone office ya officer in charge wa police wapa Mwanza mukalira. Ndiye mukaone nsika wapa Mwanza mukalira. Kaoneni imene akutika stadium yapa Mwanza mukalira. Pitani mupite mukaone pa Chiwembu mukalira. Pitani kuthambani mukaone chipatala chili kuthambani. Kaoneni kadeke kamene kali kumene koko kamene amakati iwo ndi secondary school mukalira. Muone secondary school ya pa Mwanza secondary ibukalira. Palibe chimene mungachitose cha kumwanza choti chingakupangeni konvinsi kuti kumwanza kumatuka ndalama zochuluka zimene zikupangira chitukuko cha dziko lino. Ndiye chifukwa cha ichi amayi ife anthu amayi ndabambo anyamata ndatsungwana ife anthu akumwanza we are taking our own initiative. Next week tikhala ndi press conference imene tukaulula timu imene ikugwira ntchito imeneyi yonse combination ya Mwanza ndi nenu. We are one team. Ifeyo anthu amwanza ndi nenu ndi district remotes. Malire amene ali pakati pa Mwanza ndi nenu it's political. Koma amene timadziwira ife
Mwanza nenu it's one district. Nde we are working as a team. Ndichifukwa lero mukundimva kunena kuti tikukatseka nsewu wa Zalewa mpaka paka Ndoje. Tikayika dzinkhuni, dzimitengo, dzimagalimoto zonongeka, dzimiyala, zikwanje zathu pamenepo mulo alonda ake sikuti akakhala alonda amasewera ife no polisi akadziwanso kuti kumekuku sikusewera situsewera chimene tufuna mwa ufulu ndi mwamtendere magalimoto akapanga divert adzikadzera nsewu nenu katulukira kutsangano akapanga appreciate mavuto amene anthu akunenu ndi Mwanza akukumana nawo full stop. Nkhani imene situkambirana ndi munthu ndete khala tikulengeza timu imene tagwira ntchito next week ndi masiku ndi dates amene tayika kuti tigwire ntchito imene. Amayi ndi abambo tikupemphani kwina kuli konse kumene muli kumene kuli maboda follow suit ngati kulibe chitukuko chooneka mugwire ntchito ndife anthu akumwanza tayiyambitsa nkhaniyi ma champions ndife tikuthandizani we know how to do things. Nchifukwa chake timakuwuzani kuti ife anthu akumwanza ngati takhala tikufatsa nthawi zonsesi panopo nthawi imene simene makolo athu adalola amaziyang'anira izi zikuchitika amazigogo athu amaziyang'anira izi zikuchitika koma ife ana alero chitukuko chakumwanza ndi nenu tichipezera makhumfu ndipo tikudziwa batile loti tilifinje boma ndi zimene tanena pasi. Zikomo kwambiri amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana kwina kuli konse kumene muli. Zikomo kwambiri abale wathu akumwanza ndi nenu kwina kuli konse kumene muli nonse amene muli kunja ku America nonse amene muli kunja ku UK kumene ku UK kulachina Malopa ndi gulu lanu ndithu tamvani kumene koko Mr. Malopa munakwatira mkazi wa kumwanza kunenu inuyo tukukupatsani moni ndithu kumene koko mumve tukupereka moni kumene kwa Nseula tukukupatsani moni ku US ko moni kumene koko mumve kutanya ale anu akumwanza kunoko tiligiya tikufuna kuti Mwanza nenu itukuke mosangana nkhope amene sakufuna kutukula ali ife tingogwira zinthu zathu pamati pafuna pabwere devolution pafuna pabwere federalism ife federalism tipanga patokha kuti chuma chimene tidzitolera ku Mwanza tidzikonzera ku Mwanza chifukwa tatopa ndi kumangopakidwa supu pakamwa tipangira chitukuko m'madera mwathu makhumfu ndi anzathu nonse amene muli ku US abale wathu amene muli ku America ku UK abale athu amene muli ku France abale athu amene muli ku Russia abale athu muli m'mayiko osiyanasiyana South Africa Botswana Namibia Zimbabwe Mozambique imvani tsopano ngati kuli even zithandizo tumizani ife sitifuna kupita tsoma kapempha ndalama kwa aboma tikamapanga izi tipange ndalama tisonkhe patokha kuti tikamapanga mavigilu tikamapanga mademo wina okeso asamapezeke kuti ali ndi political power yotadzitisokoneza abale wathu amene muli kumeneko khalani pansi sonkhani ndalama mutithandizira abale wanu kunoko tikufuna timpange Mwanza ndi nenu great again Mwanza ndi nenu great again Mwanza ndi nenu great again that's our slogan. Zikomo kwambiri tsiku labwino Mulungu akakudalitseni.